Maskal News paite aling Robi Dogam, ne somoi abu Rungta Chaliama tide re mena bu. Nita re tasvir bu nele tana, chi Rungta company Japan re dube kane te dharna ko emakada. Nipate iman timan tide te agia ko nen tide re jo mritak parivar ko mena ko nen tide ko dube kana. Ene te ako anasi ko chi dakra diu re ko Rungta company nita re muawja emai lagi te. Pure usare usare nipate jila parishad sadasya tikin dube kana kin akin paite chitina kajya nagar ko mena. देना होगा, देना होगा। Rungta प्रबंधन मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Isu dukh ria kaji tising na abu lagbhag 24 ghanta hoba na abu majdur sathi tikin na Rungta plant kin paiti kana, Kisto Dora tikin, akina bangi ente nen company bitar kin paiti kan takina, company bitar rege akin kin muchad en takina paiti tan dauran, akin muaja kin name ka mente, abu nentare dharna re duba kana, takin pidit parivar ren jo bhi sadasya ko mena kowa, hon ko mena kowa, aya erate mena kina lagbhag 50 lakh rupiya muaja, oren Rungta company re ek permanent nokri ko name ka mente, akowa nyay lagid te abu nentare dharna re dubrna kana, odo na tak 24 ghanta te lana hoba na, lekin isu dukh ria kaji na tak jan manata banoa, odo rena sapa sapa nelo tana chi nen disum re samaj re adivasi ko jan ginti banoa, en hisab te na tak jayo jagar lagid, ya phir denga bu lagid nan Rungta प्रबंधन हो, चाहे सरकारी प्रशासन हो, चाहे सरकार पाते जो भी विधायक ko mena ko, sansad ko mena ko, okon ko janata ko vote te dai chitar ko, taki nen lekan paristhiti re, nen lekan dukh somoi re, ako abo pachre ko tingun te adorkar, lekin na tak na Tiger Champai Soren men bang, na akin japa akana, na sansad jo maji jo samvidhan bacha lagid dai chilit kina, akin ho kakin japa akana, na phir ako nimin Kolhan ren Tiger ko mena na Deepak Bure japa akana, do nen abu mritak abu Majhgaon Vidhan Sabha kshetra te panga hatui tena kin ke, en kshetra vidhayak na tak jan protikriya bano na, nentar denga lagid na tak kakin japa akana. China mente kako japa antana, nichil ke bena deya? Sapa sapa kaji nelo tan teya, chi neko jo bhi ek janpratinidhi rup re neko sala kat kowa, jo vidhayak rup re mena kowa, sansad rup re mena kowa, jo neko election somoi re nimin karod karod rupiya jo ko kharchaya. Nen kharcha lagid te jo poisa ko agui te, nen marang marang Rungta, Tata, marang marang punjipati ko tae tege, nen poisa agu kete, abu vote kiring kete ko dai otna, taki dai enchira, ako abu pachre kunta tingun te adorkar, ka tingu kene te company ko dalali lagid te neko ko nita kana. Nintare jo company bai kana, ende do abu hoko ge paiti tana, ende do nintare payda jo nala nokri ko name tana, nende do bani ge company do bai kana, ende nen ria china ben jagar ya? Nen ria ena geling jagar ya. Chi abu Jharkhand raj 75% rojgar nentare sthaniy hoko ko name te adorkar mente sarkar mido pradhan agu kede. Chi 75% reservation nentare sthaniy hoko, lekin abu nel dai kowa, chi nentare sthaniy hoko chimin ko paiti tana, bahari hoko chimin ko prerna kana. Abu local hoko reja kuli ria ko paiti tana, ondo baki jitna bhi permanent nokri ko sab UP Bihar re ten ko paiti tana, to phir nita ote em ke chikana matlab hoba na, abu 10,000, 12,000 rupiya 12 ghanta ko paiti tana, na PF ria subidha, na bonus ria subidha, na jan lekan jo company act pate jo bhi pradhan mena, jan subidha ka namo tana, sirf nentar na adivasi ko binas lagid te nen lekan company baiye kena, agar sarkar imin ge udu butna to nentar kisan hoko abu adivasi ko chas pete wadana, chas lagid dak ma buka, sal bar chas kete bo rajar na abu. Nintare prabandhan do uju len tai kena jagar lagi te, endo ai do jagar lagi china mente kaben? Prabandhan do kage ni company ren mido contractor tai kena. Prabandhan na tak ka japa kana. Endo do chilke mansa ben re tana kowa? Neko mansa ena mena chi, neko kada na adivasi ko chimin ko ladai, neko ol padha do banoa, neko ja 50-60 hajar rupiya em kete nenta do rafa dafa kowa. Ena ka ko udu mena. Enre do ar pachine pe chikeya, ninta do mene tana ko chi, en 5 lakh takriban ema peya le, endo 50 lakh do isu pura puisa otana, enre do nimin pura mang, jo ki sahi ka da tan ka nel tan pa. Abu 1 rupiya kabu asiye. Nekin Kisto Dora tikin na bang kin akin las kin, nekin kin jibit ura kabu 1 rupiya kabu sikina. Aben ge jagar aben chi las re chimin tora gonong ba. Tina 50 lakh rupiya kabu asi tan tina nen jibon do em ura dabu, em ura daibu. Nen jibon do kana murawa. Endo do nintar city ko isu matlab tin jan na ko ando en na nintar aya ma minai, matlab akin jibon judi. Ena men abu nintar dube kene chi akor jo kam se kam nia Kisto Dora tikin kin tai kena ke war sahara kin tai kena, nikina sahara teke ware pura kharcha sabin lekena jimma akin kin gole tai kena, tisin abu talamara akin bang kira nen hon ko tin jan hon ko jo mena ko, ako okoy nel ko, jibon judi mena akin ako okoy nel ko. Nintar prabandhan judi ka mana tinge kaji agar, endo barta lagi, matlab, apeya mang ka pura endo ar pachine pe chikete pura. Ayar pa jab tak prabandhan ka mana tinge abu jagar ka ayomiya, tab tak abu nintar abu tayu abu, ondo abu जिंदाबाद मुर्दाबाद केते अबु पूरा जितना भी मस्कल न्यूज़ रे लेलतन सबेन हागा को अको को लेल दइये को। एन्ते निन्तारे मुंडे मड़की को मेना कोआ, जो निन्तारे अको नंग समा ओल केते गे निन्तारे सुरे पार्टी रुकाव रंगा, इमिन पे मेना निन्तारे, अकोआ ओते रे अख्तियार इमिन मेना रंगा, एग्रीमेंट अकना नेन ओते दो, एन्दा अको चिन्हा मेन्ते निन्तारे एन kako लेतन का बना देतना। तिसिंगे दिन रे जितना भी ना मुंडे मानकी को मुखिया जिला परिषद को मेना कोआ अबु निन्तारे, लेकिन सबेन रंगा रुंटे दलाल रूप रे मेना कोआ, एन हिसाब ते kako हुजुग तने, अंडो kako पार्टी तने अबु साथ रे kako हुजुग तने को। निमिन मरंग इल्जाम चिलकेते बेन लगाए तना अकोआ चितन रे? चिने मेन्ची पिछले बार जब मेंडो हो अबु नाका सेतनी बंगाई ने कंपनी रे पार्टी दौरान रे, एनरे ना मुंडे हुजुइने, ना मुखिया हुजुइने, ना जिला परिषद हुजुइने, ना ठेकेदार हुजुइने, लेकिन एन्ना को रपा दपा किडा को। एन्दा निन्तारे तस्वीर ना बोले लेतना, निना, जो कि कैमरामैन उठे नॉन बेन, ओंडो उदुबेते अबु कोशिश इया। ने लाश निन्तारे मिनइया, ओंडो निनपा हतुरेन को लो ते निनपा उवारेन परिजन को मेना कोआ, सबेन दाआ को ने बोतल को इडिकेते, रेंगे रेंगे ते निपा को हुजुकन गेया, ने निपा एसु दुकुरे मेना कोआ, नापांग बु जगर केन लेका अबु, निंदा बु लेलकेडा ची, तीन जन अकोआ सिटी को मेना कोआ, ओंडो जो पार्टी तन को निपा बने तना, बो पार्टी तन को ओलो बोलो को बंद रे रेंगा तन को, ओंडो मस्कल न्यूज़ के माध्यम ते ना निन्ता लाइव बु लेलतना, लाइव बु लेलता किना, प्लस ना ओकोन न्यूज़ चैनल रे बु लेलतन के सबिल ची निन्ता जो अकोना अनसी मेना, लगातार वार्ता लगी डो को हुजु तन गेया मेन्दो वार्ता लगी ते नापांग इना अटाकरे या ना ची निन्तारे, ओंडो बरमुचा जुकुई टुटके नोते बा अटाकरे निपा किन बिटा कना। अबिना चिकिन काजी जगर को मेना निन्तारे, जो विधायक सांसद को निन्तारे काजी जगर जोगाव लगी kako हुजु तना, मेन तना को। हाँ, सभी को जोहार। अलिᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱟᱨᱤᱱ ᱛᱟᱢᱥᱮ᱾ ᱛᱚ, ᱮᱥᱩ ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ, ᱠᱤ ᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱮᱰᱚ ᱡᱚ ᱥᱚᱫᱚᱥᱥᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱱ ᱢᱚᱡᱽᱫᱩᱨ, ᱱᱮᱱ ᱯᱷᱮᱠᱴᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱤ ᱱᱟ ᱵᱟᱝᱜᱟ ᱤᱱᱮ᱾ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱥᱚᱝᱜᱷᱚᱨᱥ ᱦᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱪᱤ ᱮᱱ ᱢᱚᱡᱽᱫᱩᱨ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮ, ᱱᱟ ᱡᱟᱭᱳ ᱵᱟᱞᱤᱠ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱱᱟᱵᱟᱞᱤᱠ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱮᱱ ᱨᱩᱱᱴᱟ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱡᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱠᱩᱪ ᱯᱨᱟᱣᱫᱷᱟᱱ ᱮ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱩᱪ ᱩᱪᱤᱛ ᱢᱩᱟᱵᱡᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱢᱟᱱᱡᱚᱱᱚᱠ ᱡᱤᱱᱮ ᱠᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ ᱡᱚ ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱫᱟᱭᱤ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱩᱟᱵᱡᱟ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱚ ᱛᱮ ᱢᱟᱨ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱱᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱱᱮᱱ ᱱᱟ ᱱᱤᱱᱟ ᱨᱩᱱᱴᱟ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚ ᱟᱱᱯᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ, ᱡᱚ ᱠᱤ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱚᱛᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤᱭᱟᱞ ᱴᱟᱣᱩᱱ ᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱫᱨᱤᱥᱭᱚ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱜᱮ ᱱᱟ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱛᱮ 20 ᱥᱟᱞ ᱪᱟᱱᱟᱢ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱭᱟ ᱠᱟᱞᱟᱯ ᱪᱤ ᱡᱟᱪᱤ ᱢᱤᱱ ᱯᱚᱨᱤᱫᱨᱤᱥᱭᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱨᱮᱸᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱟᱴᱟ ᱠᱟᱨᱮ ᱣᱟᱨ ᱪᱤ ᱱᱤᱱᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱠᱚ ᱴᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱚᱣᱡᱟ ᱠᱚ ᱴᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱡᱚ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱵᱨᱤᱫᱷᱤ ᱦᱩᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱞ ᱫᱷᱩᱣᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱵᱟᱦᱨᱤ ᱟᱵᱟᱫᱤ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱩᱯᱱᱤᱵᱮᱥᱣᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱜᱟᱲ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱪᱟᱭᱵᱟᱥᱟ ᱥᱟᱵᱤᱞᱮ ᱛᱟᱞᱚᱢ ᱩᱛᱮᱨ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱟ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱨᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟᱢᱥᱮᱫᱽᱯᱩᱨ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱱᱟ ᱱᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱢᱚ ᱱᱤᱥᱟᱱ ᱢᱮᱴᱟᱣ ᱨᱮᱸᱜᱟᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱟᱨᱟᱝ ᱨᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱢᱚ ᱱᱤᱥᱟᱱ ᱪᱟᱭ ᱤᱪᱟ ᱠᱟᱲᱠᱟᱭ ᱵᱟᱸᱫ ᱵᱟᱭ ᱮᱱᱮ ᱛᱮ 124 ᱴᱩ ᱦᱟᱛᱩ ᱵᱤᱥᱛᱷᱟᱯᱚᱱ ᱯᱞᱟᱥ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱟᱞᱤᱭᱟᱢᱟᱜ ᱯᱷᱮᱠᱴᱨᱤ ᱵᱟᱭ ᱮᱱ ᱪᱟᱱᱟᱵ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱛᱩ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱩᱯᱱᱤᱵᱮᱥᱣᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱵᱟᱦᱨᱤ ᱟᱵᱟᱫᱤ ᱵᱟᱥᱟ ᱤᱛᱤᱭᱟ ᱱᱮᱱ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱞᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱱᱤᱡ ᱯᱟᱛᱟᱞᱤ ᱨᱚᱵᱤᱥ ᱫᱚᱜᱟᱢ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ᱾ ᱫᱩᱱᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾